A visual, aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should, yeah. Aren't you glad to meet me? Eh, iduik-iduik baa basinan ko. Minyak, minyak. Ko nan kanai ko, yo. Lain diksi lo kanai ko. Ah, apo lah kanai ko. Eh, susah lah. Batua sawah lo bapacak lai ko. San! Yo, Mak! Atuh! Ko sawah baa namonyo ko, ah, bapacak deh, alah, eh. Masin injeksi kanai, Mak, baa ko, ah. Kajonyo, ah. Jadi, baa gitu lai. Sawah dah siap lah. Ka dipanga sawah den ko? Itulah, Ma, masin usah. Itu usah, Ma, tantu di den. An pokok sawah den siap. Ko padi ka bakirim lai ko. Ko bapacak jan alun lai, parjanjian tang ko baa. Kan 2 hari sudah nak, salaweh ko. Ih, Ma. Tu baa caro jalan kalua ko, Mak? Yo, sasuai janji. Nah, baa tu. Gaya lai, sawah siap 2 hari, Mak. 2 hari, Mak. Ha, ma nan 2 hari, ha? Lah saminggu mah ko, takako baru untuak sawah den lai, ha. San, injeksi kanai, Mak. Iko injeksi lo dang ko. Pokok nak tantu manau lo. Bisuak sawah siap. Sapiriang lah, lah tu. Kabuek samai nah. Iyo, Mak. Awak son ki beko sore ko, aku karajoan lah. Yo, Mak, den karajoan lah yo. Udah capek sudah sawah, Mak, ko. Masin ni nak jatuah rang tu, ah. Barek, Mak. Pokok Mak nan tantu manau tu, ah. Sore beko siap. Sapiriang sawah pasaman. Lah. Bisuak kanai pandai lang. Masin injeksi, injeksi, injeksi. Anu injeksi rang ko lah. Pacak injeksi lah. Pokok nan tantu manau lah, angkek sore. Eh, alah, masin rusak, baa caro lai ko. Ah, paniang. Mak! Sawah 2 tahun lai sudah, eh, Mak. Yo, sukatiang lah, sukatiang lah 2 tahun. 4 tahun lai. Dah, lah padiah papeh kini mode mah ko. Padang tinuk peh ko. Wah, yo papeh. Om. Kama, Om? Caliak sawah, ah. Si Jerry kanakan yo bana, eh. Pangan eh sawah sabar, Jerry. 2 hari siap, Mak, je. 2 hari siap sawah, je. Bapajak, je. Salaweh ko 2 hari, je. Lah saminggu mah tunggu ciek, lan duit pajak lai. Jaleh inyo samo jo ayam gadi batalua, karajo nyo mah. Alasan masin rusak, masin injeksi, Mak, je. Masin injeksi, je. Karajo mah haram-haram je tu. Lalok karajo eh tu. Nancak eh tu doh. Ya, wai, setek dulu, banyak lah di kaki, di badan. Kumuah lo badan eh, pado masih macak lah eh. Kan itulah. Paniang rende, ko sawah baa caro, ko 2 tahun lai, Mak, je, 2 tahun lai je. Iyo. Ni baa sawah lai. Ado paniang deh. Ko mangan siko ko? Mancang baluik siko, Mak. Mancang baluik dah. Ado lai. Banyak tadi. Nan tu labiah tadi dah. Tingga siko pancang dah. Baa lo sawah, sawah den, manga lo mancang baluik eh. Tu apo hubungan sawah nyo mah? Baluik, baluik. Om eh mah. Maha baluik kini tu? Maha baluik kini, 60 ribu sakilo. Wih, 60 ribu? Yo. Ah, apolah. Ang papeh lah baluik sulah ni ko, kalau ni ko ampek ni untuak den ko. Sawah, sawah den. Takah tu lah. Yo. Kalau sawah ado pampek ne, tabaluik dulu pampek ne lah. Dah, walah payah. Ah, papeh lah, sadolah ne. Pado, oh, papeh nan cawa bacaan sawah Sapar ko lai. Manga papeh baliak? Pokok ang papeh lah baliak ko pampek ne untuak den lah. Ko sawah 2 taun ni siap ko. Ah, iyolah. Ado lah. Hah? Manga om ko? Kalau lok pondok, pondok den ko. Lah, pilai, pilai. Solah aja pinyo. Mapeh baluik, mapeh baluik karajo ang. Lah, mapeh lah. Lah, mapeh lah. Sapar ko. Solah aja pinyo, eh. Parampekan tolong kana. Raso tapi lauik se. Ah, Bang Malik. Oi. Dah, dah. Apo Bang Malik ah? Kau kadang ah. Ah, kau kadang baliak kau dah. Iyo dah. Babulu duo dah. Lubang baliak palapang ko. Urang ko. Baliak palapang. Mangga. Ongai. Tu kerja rumah. Ongai. Lubang baliak palapang. Kau lubang baliak dah kau. Ada no. Dah, wah, ang kosong. Wah, ang bagak baduo nyo dah. Kau bagak dah. Dah, suah, suah. Barang nak lai. Adeh, ipek lah. Eh, kuciang aia, balulumbuang siko. Mak, tolong awak di padu ni, ya. Pajo nasi tu. Oh, takah ko caro mamacak ko. Ado lah, wak, di kasuak tu, eh. Wak, cepat, oi. Mangedong wak di cekiek. Barasiah lo, mah. Capek lo sudah dia. Ko seru lo ko, mah. Tolong, Mak. Ah, salah mari tegak ko. Jalan kita. Kau kerja sama mamak lah. Mati ko. Mati, makan dua mati. Awak itu dia tadi. Ah, masalah tadi baduo ko, bacakak. Wah, lah, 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 awak takalok tadi. Cicik hidung, apa, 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 hidung awak tadi. Awak macam baluik, Mak. Awak macam baluik tadi. Awak sudah safar macam baluik sawah ujuang tu tadi, Mak. Jan tak malah barampek ni, kau wan suruh mambajak tadi, manga namonyo kau. Tapi mamikia masin rusak tadi, Mak. Awak ndak ado salah doh. Awak ado salah, awak macam sikit, awak curi hidung, ah. Ah. Macam barasiah tu. Awak jak salah ni tu lah. Kau salah weh kau. Tengok lah. Maambiak kesempatan dalam kesempitan, ah. Bajak lah. Batua, Mak. Baca lah, bajak, ah. Ah, bajak lah salah ni lai. Tangguang, Mak. Oh, banyak lai. Banyak. Kau lah weh salah tu, Mak. Ah, batigo, Mak. Kau santai siap nang ko. Ang santai lagi dulu kan, sekarang. Apa ni dulu, Mak? Kalau bacakak, rancak karajo lah. Salah ni. Ya. Bajak salah ni ko. Awak bajak dah. Bajak dah ko. Ha. Yo, rancak lo caro mambajak, eh. Kecap lah, Mak. Lah, taruih, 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 taruih. Ma, sawah lah sudah. Ha.